Hai geng, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam ganas untuk semua. Welcome back to my channel. Macam biasa, setiap game aku akan buat satu preview mengenai game tu. Siapa yang injured, siapa yang takkan terlibat, siapa yang prediction aku untuk line up, untuk start game yang akan berlangsung So next game kita akan bertemu dengan Manchester United. Kita punya rekod dekat Old Trafford ni agak buruk macam cakap kan. Lagi-lagi kalau kau tanya fans MU, memang dia ingat 8-2 masa tahun 2011 dulu. Memang kena bantai time tu kan, 8-2. So kita dah habis kan. Kita fokus dekat MU lawan Arsenal ni. Kau tengok betapa level match ni jatuh dari segi level, dari segi intensity game tu. Sebab ini adalah satu rivalry yang original dalam zaman EPL ni sebenarnya. Sebab dulu kan, kalau kau tanya fans MU, okay, Wenger versus Ferguson. Lepas tu kau ada Roy Keane versus Vieira. Lepas tu kalau kau tanya fans MU, dia orang akan cakap pasal squad dia orang menang treble 1999. Lepas tu kalau kau tanya fans Arsenal pula, dia orang akan cakap pasal apa? Invincible. So tahun 2002 kita menang Liga dekat Old Trafford. Jadi zaman-zaman tu dah habis tau. Sekarang ni orang akan tengok kepada game yang akan memberi kata putus siapa yang akan menang Liga. Okay, dulu adalah level MU lawan Arsenal tu memang ni siapa yang menang game tu akan menang Liga kan. Memang dua-dua tim agak jatuh. Kita tengah fight untuk top 4 je, tak menang Liga pun. Sekarang ni game kalau nak decide Liga, orang akan look forward to City versus Liverpool kan. Liverpool jumpa City. So MU dengan Arsenal game dia, kalau fans EPL ni, kalau yang sokong dulu-dulu daripada zaman 90-an dulu, memang ini adalah game yang orang looking forward setiap season kan. MU lawan Arsenal, lepas tu timbal balik. Game ni memang satu dunia fokus kan. Dia ibarat macam El Clasico England punya version kan. Tapi sekarang ni tengok dua-dua kelab ni dah jatuh teruk, dah tak ada management yang baik kan. Lepas tu compete pun dari segi top 4 je, tak kejar Liga. Siapa yang pergi Europa League, siapa yang pergi Champions League. Level intensity game MU lawan Arsenal ni dah jatuh teruk. Memang teruk gila kan. Jadi berbalik kepada 2020 ni kan, game kita akan berlangsung pada esok malam pukul 12.30 malam, hari Ahad malam esok malam kan. So akan berlangsung di Old Trafford. Macam aku cakap tadi, kita punya rekod dekat Old Trafford tak berapa nak baik sangat. MU pun dalam 2-3 match ni lepas kena bantai dengan Spurs hari tu 6-1 dekat Old Trafford, dia gain momentum sikit. Dia ada momentum, dia menang lawan Newcastle, lepas tu dia beat PSG, lepas tu dia beat Leipzig lagi baru ni kan, 5-0 dekat Champions League. Jadi kalau tengok dari segi form, memang diorang on top buat masa sekarang. Dari segi form kita pun macam tak menentu. Minggu lepas pun kalah dengan Leicester. Lepas tu minggu sebelumnya kita kalah dengan City. Lepas tu kita menang dengan Rapid Wien kat dalam Europa League. Walaupun performance tak berapa nak meyakinkan sangat kan. Sama juga macam baru ni, kita baru kalahkan Dundalk 3-0 kat Emirates. Dari segi form kau boleh cakap ya MU memang, kalau on paper memang orang expect MU akan bantai kan. Sebab dia orang dari segi goal scoring tu memang on top sekarang kan. Baru beat Leipzig. Siapa yang expect kan MU akan beat Leipzig 5-0 kan. Orang expect dia akan tight game game yang low scoring punya game. Contohnya macam Leipzig menang 2-1 ke, MU menang 3-2 ke. So close contest Tak ada orang expect pun MU akan kalahkan Leipzig 5-0. Jadi berbalik kepada game kita ada masalah besar kita di bahagian defense. Pablo Mari masih injured. Chambers pun tak sempat nak return, walaupun dia dah close to returning full fitness gaining full fitness, tapi dia tak sempat nak kejar untuk game lawan MU ni. So dia tak 100% fit lagi. David Luiz masih 50-50, yang nampaknya macam dia akan miss. Hamstring punya isu sama juga macam Holding, hamstring injury. So aku expect bahagian defense Mustafi dan juga Gabriel yang akan menjadi guiding utama untuk game esok. Hector Bellerin return right back, Kieran Tierney return untuk left back, Leno return in goal sebagai goalkeeper utama. So 3 midfield, aku ada high hope sebenarnya untuk Willock lepas apa yang dia tunjukkan performance dia masa kita lawan Dundalk itu. Tapi aku tak expect benda tu akan jadi. Aku expect dia akan menjadi substitute. Ceballos akan return, Xhaka akan return, Partey akan return. So midfield 3 kita macam biasa sama macam last week punya squad. Front 3 aku expect obviously memang Aubameyang akan return. Lacazette aku tak sure, tapi kalau kau tanya fans, kalau kau tanya aku, kalau kau tanya siapa-siapa fan Arsenal pun, aku rasa majoriti yang akan cakap
Lacazette kena drop lah lepas apa yang kita tengok. Dari segi performance dia tak tunjuk, dari segi keyakinan dia tak berapa nak tinggi sangat sekarang lah. Dia tak clinical depan gol, dia banyak miss chance, sama juga macam Nketiah. At least lah bagi Aubameyang chance untuk jadi top striker lah, center forward. Pepe aku tak sure, sebab bagi aku weakness MU sekarang ni dekat bahagian left dia. Sebab Alex Telles dah confirm out sebab dia positif corona. So Luke Shaw confirm akan start. So Luke Shaw dengan Harry Maguire tu dekat bahagian kiri defense MU tu, kita patut ambil advantage lah, at least lah. Sebab kat situ aku ada nampak lubuk lah kat situ kan. Dengan form Maguire sekarang tak menentu, dengan Shaw pun kadang-kadang kena kecam juga kan. Dia punya form pun naik turun. Aku expect Willian ataupun Reece Nelson akan start lah berbanding Pepe. Sebab bagi aku Willian dan Nelson ni lebih direct tau. Dari segi take on opponent, dari segi crossing, dia orang lebih direct berbanding Pepe. Pepe kau tahulah kalau dapat bola dia gentil-gentil dulu, lepas tu dia try untuk curl. Itu cara permainan Pepe. Tapi aku expect Willian lah, sebab Willian pun dah return. Hari tu lawan Dundalk pun dia masuk sebagai substitute. So Willian as a right winger. Left winger aku tak sure sama ada Saka ataupun Pepe again. Sebab bagi aku Saka lah. Dalam kebelakangan match kita lawan Leicester, lawan MC, nampak Saka ni adalah bright spark kita tau. Main man, pemain utama yang provide dari segi chances create chance. Dia adalah orang yang utama yang kita harapkan untuk create chance lah, dari segi going forward, dari segi attacking. Jadi aku expect Saka akan start lah as a left winger. So formation yang aku akan go untuk game esok adalah 4-3-3 lah, obviously lah kan. Jadi aku harap dalam game ni akan ada lebih banyak attacking dari segi belah kanan lah kan. Sebab macam video yang game Liga sebelum ni, kita banyak attack belah kiri, kita banyak harapkan Aubameyang. Jadi dengan transition Aubameyang sebagai seorang left winger masuk ke tengah ni, aku harap attacking tu balance sikit lah. Jangan harapkan belah kiri je, pakai juga belah kanan. Macam aku cakap tadi, dari segi defense MU tu, belah kiri tu dia macam tak menentu. Dua-dua pemain tu dia punya form dia macam tak menentu sangat. So kita kena take advantage lah kan. Up to Willian lah, Willian ataupun Nelson, yang mana siapa-siapa yang start bahagian right wing tu, dia orang kena keluarkan magic dia orang lah dalam game esok kan. Untuk prediction, aku akan expect game yang ketat, game yang tight kan. Aku expect kita boleh cari kemenangan ni. But MU pun walaupun dia ada momentum sekarang, betul lah MU sekarang tak macam MU dulu. Dia ada naik turun, dia sama juga macam kita. Sebab tu aku cakap match ni dulu memang sanjung lah, memang El Clasico version England lah aku cakap kan. Tapi sekarang ni kalau dengar MU lawan Arsenal, dia macam adalah salah satu game biasa yang selalu berlangsung lah dalam satu musim kat EPL ni. Tak ada makna apa-apa pun, hanya dua tim yang nak mengejar top 4. Itu je. Level game, intensity game tu sendiri memang dah jatuh dari segi sejarah daripada dulu sampai ke sekarang. Jadi untuk prediction aku, Arsenal go for 2-1, 2-1 kemenangan. Gol daripada Aubameyang dan juga tak tahu, maybe Gabriel daripada corner ke ataupun Saka ke. Tapi at least Aubameyang lah, untuk boost confidence dia depan gol. Sebab banyak orang komen kan, dia lepasan kontrak baru ni, dia off form sikit. Even pandit sendiri pun cakap kan. So kita tengok game macam mana. Aku harapkan satu kelainan yang akan berlaku. Sebab kalau kau bangkit dalam game WMU ni, satu boost untuk satu team kan, boost untuk confidence pemain yang main untuk Arsenal buat masa sekarang ni. Sebab sekarang ni bukan setakat Lacazette seorang ni, aku rasa ramai pemain yang dalam squad kita sekarang ni yang selalu start game, diorang punya confidence tu agak rendah. Kemenangan akan boost diorang punya confidence, akan boost diorang punya ability untuk perform. So kita tengok macam mana. Aku go for 2-1 Arsenal. So ulasan aku sampai sini je, preview aku sampai sini je. Dan kepada siapa yang belum subscribe, aku harap korang boleh subscribe. Dan jangan lupa tekan butang lonceng di sebelah butang subscribe tu, supaya korang takkan miss video aku lagi. Dan akhir kata dari aku Zul, sign out.